Rimeithuida kachithei kasāuge, ishiwui women wui vice chair, Ojā Indira Horam, a hi achon tang shimlung haira, ashāvā hi arui hi ICU li haida khaleina Imphal li, chieina awui vang, ashāvāwui vang, shimkhurwui vang, ithum seihā kasāli mamalaimilu. Kala ina yangakha, achon Mary Lungharwui naongalāvala Mumbai na tāda lei, welcome sāda lei, nalila marak marakli hili tāi, ashi naongalāvala tāda lei sālei. Nathumli welcome sāda lei. Wonyao eina Jeffrey ngakhumhailaga formally ishi church na welcome sāranga, next Sunday sāra, khangachā ishi pānglan sālaga kasāna. Chieina aja pamsāla next Sunday sāra kaji anila hāngngai, yaruibingna kala Wonyao eina Jeffrey li asham meeting upai kha salam sāmilu kaji hāngngai. Chieina sai ishi iwui khongnai sai Lingara Samlin pamda khalei pao achonla athang ithum i steps li samphanga, Ukhrulwui eina tālaga hili kachāng akha shukakhaira hāngda lei, alila welcome kachungkha sāda lei, lei hi. Ishiwui aja thanmi sāda khalei, Ngavaphi shi ashāvala akhama shimong haoda hāngda lei, awui songzala mahaimiranu, chingri eina ungranu, naoda rālui rāsāra. Ina makathei thāda kathar kharā kha leida leira. Nathum katongli thāda welcome sāmida lei. Ashama meeting upai kha thāda rāsamphangmilu. Ithum khararchan sāsa, maningakha ishiwui evangelist bing, khanukli leida khaleibing chili, nathumwui number chi misangakha, ithumna nathum atam kachāli rāsamphanglaga seihā sāngarumpai. Iramnao, iramtui makasāmi zanghaokida rimeithuida ina shapshi tui eina teokha khalat haoge. We lived in a very fast time. Fast is the mantra of our age. Fast food, fast life, fast decision. But not everything that is fast is good. We know that fast food is not good for our health. Fast life is not healthy. Fast decisions, we know many of us, we regret making many fast decisions. And some of these decisions are irreversible. You cannot reverse them back. But we seem to be in a hurry. You want knowledge, go to Google, immediately you get the answer. You want to know something that is not familiar to you, you ask Siri in your iPhone, and you get the answer. But sometimes it might be a virtue to be fast, but generally it is not. In our life, I think if we look at the story of Abraham, we can learn something from Abraham. Abraham trusted God, that is why he left his ancient hometown of Ur in modern-day Iraq and went to Canaan, following the call of God. And he thought that God would fulfill God's promises soon. He was promised children and land. His son Isaac was born 25 years after the call was made. Abraham has to wait 25 years. And concerning the promise of land which God promised to Abraham, the Israelites received the promised land 400 years after Abraham. Abraham thought the promise would never come, so he wanted to make a will for his servant Eliezer of Damascus. But God said, "Not yet. Your own son of your own flesh and blood will inherit your property and will receive your promise." Do not go ahead of God. Do not be fast. Do not be in a hurry. Wait for God. Because when you go fast, you want to achieve something on your own, through your strength. You want to achieve something. And it is certainly good when we achieve something on our own because it gives us that, a sense of self-worth. But that is not the end. In our life, what we need is not achieving, but receiving from God. God wants us to receive His blessings, and that takes time. God's timing is different from our timing. We have to have a different perspective, a long way of looking at things. Abraham did not receive the promised land in his lifetime. We have to look at life this way. Don't think that what God has promised you, you will get in your lifetime. Maybe after you die, or maybe three or four generations down the line. Why? Because the promise of God can be fulfilled in your children's life. And by extension, your children are extension of yourself. You continue to live after you die through your children, through your grandchildren. Maybe you don't have children, biological children of your own, adopted children. Continue your history, your identity, your tradition. Maybe you don't have children at all. You continue to live in the memory of your community. Somebody will remember you. Somebody will write about you. We never die. We continue. So what God promises may not happen in your lifetime, in my lifetime. But history is long. The grace of God reaches out till the end of time, till the end of history. So don't go ahead of God. Wait for God. Look at life from a long perspective, not only from your life perspective, but look ahead and let God lead you. Varivarana Abrahamli awui shim Ur, chiwui eina ram chieina hoshoklaga Canaanli horai. Ithumwui khararchan achuwui Bible tuipam hili ali Abraham da maphokrangsai, ali Abram da zatsai. Kha thāda ina Abraham thāda zathaoke. Ali ram eina shoklaga naola mira, ngaleila mira da ali hoshoke. Ana Abrahamna aram Ur kachiva atam tharan hili a zingkum 75 kairasai. Ali Isaac rākhami atam tharan chili a zingkum 100 kanānaida leisai. Varivarana ali ngashitmi kahai chi ngalāngda zingkum akha khani kathumli marāshokmana. Kha zingkum 95 kanai chili rāshok china. Ngaleipa chiya awui atamli mamimana. Varivarana ali ngaleila mira da ngashitmida. Kha ngaleipa chiya awui naotun naothot miwun zingkum 800wui thili rāminao china. Varivarana Abrahamli. Chieina nao chila marāthu, ngaleila mik eina matheithu kida Abraham pānava chithākha, iwui rao Eliezer, Damascus wui eina kharāpa hili iwui shimlui kathi mihaora da a chukmajasā china. Chi awui kaphaning dala, Varivarali mangaraila hithāda sākaphaora. Kha Varivarana ali rālaga ali mashungmi. Nawui rao Eliezerna nawui shimlui kat makhuimara, kha nawui asā, ashee eina kharā nawui naona nawui shimlui kat hi khuira da hānga. Ithum Vareshi katongkha saikoralila Abrahamli ngashitmi kahai thāda ithumlila Varivarana ngashitmi china. Khi ngashitmi khala kaji matheimana, kha awui nao sāhaokida ithum saikorali ngashitmi china. Maraka akhali Varivarana ngashitmi kahai hi khangaraili ithum hi ning katat kahai, ning teo kahai hi leipapama. Nawui sokhami chi karan rārakhala chang, karan shārakhala, karan theirakhala, karan ithumwui pāng eina sāzarakhala da ngarai kasān hi leida khaleina. Ithumli ngaleimira Ukhrul kaho apam chi mihaira. Kha ithum ningkhān sārar leila chili, Ukhrul apam chili. Tangkhul tui matuidala, kha chili ningkhān sārar leila ithum. Avākhar Ukhrulli ungkaja atam tharan chili maungsaklaga va, ithumwui ngalei chi ithumwui ngasākahaila, chiga miwui ngalei ngasāphuda leikhala. Ithumli Varivarana naomira da ngashitmihai kachungkhali. Naobing chi kathem, acham khamathā, akhokkha akhavā sāki kaji, chikathā naobing ithum ngaraipamshonda lei. Kha aja ithumwui mirinli rāshokda khalei hiya mawokkapai, makathem, makaphā, akhokkha kasā nao maningla rao kasā nao ithumli rāshok kaji haira. Varivaranawui ngashitmi kahai sokhami chi ithum ngaraifurala, chiga ithumwui mirinwui shongza hi ngateihaosikhala. Mai Tangkhulwui ngachailila khamathā leiya. Kha khamathā hi machungmana. Tangkhul inao chungchang hinava, Varivarali khangkakā pa maningla, athum khalatta, ithum khalatta khangkakhui, khangkakā pa hina chungmeihaowa. Chiwui vang ithum chotda khaleina. Bangalore li, Abraham li kaho thāda Bangalore li nali hotā. Zingkum kachungkha hili pamhaira, ot sāhaira, kha Abraham thāda shimla malei, ngaleila malei. Khi sāhaora? Ina ningkachāng chi mashokthura iwui mirinli. Thākha Varivarana nana malaihaila. Ishiwui church plot eina tangda maleiranga. Plot wui vang ishi ngarānphok haira chang. Building pa chiya plot wui thili rānaoki kajina. Abrahamwui kaphaning eina ithumwui kaphaning hi kateo kateo ngaraichānnaida zatda khaleina. Kha Varivarana Abrahamli rālaga ninglum ngasakluiya. Mangacheelu, ning mateolu, ina nali mamalairanga. Ina nali ngashit kahai chi ungshunglākra. Nawui shim ayarli shoklaga kazingramli shirā leida khalei chi na shānshapakha shānlu. Nawui naotunla shirā hiyākha rāra da hāngda lei. Arui scientist bingna shirā hi kayākha leikhala da pākaja atam tharan chili, athumna hāngda shirāwui mashing hi sextillion, 70 sextillion leida lei jide. Sextillion hi ila matheisāmana. Thāda ina arui lecture hi ngarān chieina rātheinao jina. Million shāhaira, million li chungkhamei billion shāhaira, billion li chungkhamei trillion shāhaira. Sextillion kaji hi mashālākrang kajina. Sextillion hi kayākha da? Ithumna yangsi chang, shirā hi sextillion 7 lei ji. Thākha ithumna chi phaptākapai vang crore eina ngaheo yangsa. Crore akha hili zero hi shini zang jina, crore akhali. Sextillion wuili zero hi 22 zang jina. Thākha crore wui, crore wui, crore leida khaleina. Scientist bingna hāngda okathuili leida khalei situi, situi apā hi katonga kaziplaga tharāshida kazipkhui kaja atam tharan chili 70 sextillion kāra da hāngda lei. Abrahamli ngashit makahai shirā rikha, shirā hiyākha, chithāda nanao shokra kho kajina. Kha Abraham Mawon kasā atam tharan chili nao tharāla makasāmana hi. Ishmael, Isaac, kala ana Sarah thikahai thili kakhui Keturahwui nao tharuk, nao tharā makāmana. Kala ngaleila maleisāmana, apreiva thikahai atam, Sarah kathi atam tharan chili, awui mashāwui ngalei maleisāthukida Hittite nao Ephron kaho mi akhawui lungkhur ngalei lokhuilaga Sarahli chili chifui. Kala Abraham amashā kathi atam tharan chilila, a ngalei maleisāmana. Nao leisai, ali Varivarana ngashitmi kahai ngalei maleisāmana. Chithāhaokida ana miwui eina lokakhui lungkhur Machpelah apam chili alila chili chifui. Kha thālila Bible li Varivara, Abrahamna ning katatlaga, ning teolaga, ning ngaimalaga thihaowa kaji mazangmana. Varivarana hānga, na chingri eina okathui eina kānra. Chithākhamei eina Abraham hi chingri eina kānthui. Awali ngashitmi ngalei hi mira kho da, kha a ringda leilaga ngalei chi matheimana. Nao chi Sarahli hiyākha mira da hānga. Kha a kathi atam tharan chili nao chi chikomang, chishatmang. Chiko, sorry, chikomang. Chikomang. Kha a ning mateomana. A ning katatlaga mathimana, a ringphāda thi. Ithumlila Varivarana ngashitmi kahai hi, ithumwui atamli, ithumna ningkachāng ajakum 2019, 2021 li mashokthukida ithum ning katat kahai, ning teo kahai chi masāsa. Kajipaova Varivarawui angkhaliya, Varivarawui atamliya, thotrinchān kaji hi khangatei china. Ithumva mikumo sāhaokida sokhami hi i ringda leilaga ningchāng china. Kha Abraham thāda, nali Varivarana sokhami kaji hi na thikahai thili rāshokpai. Na thikahai thili nawui naoli rāshokpai. Nawui naowui naoli rāshokpai. Nawui nao chi na kathāna. Nawui naowui nao chi na kathāna. Nawui nao maleisālapai. Nanao maleisai chilala, nawui mirin hi naramwui mirinli ringphura. Yurwui mirinli ringphura. Shimkhurna nali phaningda leida khalei eina tangda na hi ringphura. Ithumwui wuklungli ithumna nali mamalaida leida khalei eina tangda na ringphura, nao maleisālala. Mikumona malaisālala, mi kaikhana history li kapisanghai kasā leira. History li makapisang sāsai chilala Varivarana nali mamalaimara. Chieina Varivarana ithumli ngashitmi kahai mira kaji hi aruirui ngalāngda kaji eina ithum angka masāpaimana. Arui shoklapai, akhama shoklapai, khanaokum shoklapai, kha Varivarawui atamliya shoklākra. Shoklākra kaji hi Abrahamli Varivarana kathāda mahāmikhala jiakha, machutmikhala jiakha, ali sei, me, kala yao akha ngalākpaklaga phukhamayā tuingashit sāi. Chieina chiwui sāngalākpak kahaiwui ngachai alungthung chili Varivarana zata. Kala tuingashit chi khui. Kachangkhatpava Abrahamna zatki kajina. Khangachā chi atamwui chili tuingashit sāakha, pingkhameipa china ngalākpak kahaiwui sāwui alungthung chili mazatmana, kha ngazankhameipa china chili zatki kajina, kha Varivara pingkhameipa, shapkhameipa china zata. Chieina Varivarana arui hāngda khaleipa hiya, ina nathumli, Abraham nali kala Tangkhulnao nathumli ngashitmi kahai hi maungshungakha, iwui mirinla thāranu, sāngalāk kahai thāda ilila ngalāktāru kajina chi. China Varivarana ithumli tuingashit sāda khaleina mashoila ungshokra kajina. Varivarana ithumwui vang dai phungmida khalei. Varivarana ithumwui vang nganingmida khalei, mangapatlākla shokra kajina. Chiwui tuingashit kasāwui mi khani china, group khani china phap tāngarokda khalei pava, tuingashit hi maungshokakha, ilila hithāda kulāshiranu, sā hili khuirā kaji thāda ilila kulāshiranu kajina. Tuingashit kasā hi mi khani, khu khani, yur khanina kasāna. Varivarana ithumwui vang taiphungmi. Tuingashit kasā chili Varivarawui awui tuingashit chi makaimana, mira. Kha mikumo ithumna tuingashit chi mahaimana, morei sāthuihaokida. Chithākha kachangkhat pava ithum bichar tāki jitla, ithumli khonshat tāki jitla. Kha ithum pana khonshat chi makhuila, ithumwui mahut Varivarana khuimiluida, Jishu Khristana cross li ithumwui vang khuimilui jina. Varivarawui leikashi tekhamatei chi kachitheina wo. Khamila thāda mi, mangapatlākla. Laga ithumna ithumwui tui chi, tui nganin chi mahaiakha, ithumna bichar makhuila, akhalattana ali bichar chi khuisang. Abrahamna Varivarana tuingashit sākahai hi ana shitsanga. Ana shitsanghaokida Varivarana ali khamashung khangaronga da hānga. Abrahamna ot sālaga ali na khamashung ko da kahāng maningmana. Kha Abrahamna shitsanghaokida. Abrahamwui shitkasang hi na iwui shitkasang kathāna. Ngatarlāk kahai maningmana. Ala yuyung yuivai. Hiwui thilila a morei kasā fura. Kha Varivarana ali ngashitmi kahai chi ungshungchao. Ithumli Varivarana ngashitmihaida lei. Ithum chili shitsangsa. Chili shitsanghaiakha Varivarana ithumli khamashung, khangarong, Tangkhulnaobing, ithumli hāngmira. Kala Varivarana ithumli awui tuingashit sokhami chi kharā atam tharan chili ithumna thāda khuising pamlaga pamkahai chi masāsa. Ithumli Varivarana lui hi mida leiakha, ngashitmi kahai lui mida leiakha, lui chili ot sāsa. Lui chili ot masāakha khawona pemhaora. Nali ili Varivarana shimpam mida leiakha, shimpam mang chithāda mahaisa. Kha shimpam chili ithum shim sāsa. Shim sākāsa. Nali Varivarana college, university khamathāli haida leiakha, na chili katam mang maningla lairikla mathālāk eina tamlu, ot sālu. Nali business akha Varivarana mida leiakha, Varivarana mihaira da mapamlu, mapipamlu. Kha business chi mathālāk eina, ot chi mathālāk eina sālu. Ithumli Varivarana hili church, Tangkhul Baptist Church akha hili mihaida lei. TBCB leida kasā eina mapamsa. TBCB wui lung hili ithum ot sāngarumsa. Chithākha Varivarawui sokhami chi mapung phāhaoki kajina. Varivarana ithum saikorali ngashitmihaida khaleina. Abraham thāda ithumna shitsangda khuisa. Ot sā kaji maningmana, haokaphokli ya, ithumna chi shitsangda khuisa. Awui ngashitmi kahai sokhami chi samkaphang atam tharan chili, ithumna chi shichinlaga, ithumwui mirin, yurwui mirin, kala Khristawui wungramwui vang shichinsa. Amen.